Aadhaar card lana sizinarabada akoigi mitopna voter list ta yausilakpagi khudong chaba lauba ngamhangani haina akoi Supreme Court ta akoi wakat khre adubu Supreme Court ki Chief Justice na chingba bench union laingak amasung state singda akoigi notice so thokre yoja masida lakchaningi bise akoigi Aadhaar card na lana misuse torakanda akoi voters Janjanba amadi akoigi vote hena hajanba haibatare vote hena khomjilakpa amadi khudong chaba lawba ngamgani haibje akoi Supreme Court na su order thokraja masi kadai phok chunggodoribano masida lakchaningi base masida atopa mitomian cha singna haibatare akoi manipur da Aadhaar card sajalaga voter sajalaga na masiu mase thoklabra yaurabra haibaduni mayam da kisu kola ibje jamasi kamaina yingbibe yabje masidi yam chung wafam da masigi burning topic ta ngara mukte am telepathy da inak nang sida ina eko seide khoigi hanagi lejeram bai khoigi yam muru ibe maitai singi lifeam hai tare ko madugi pot da ngarang kari thoe tele singna tholaga madu flag yung biaro do to biaro no yungni ko na pukta kani then second wawa matam da ki smile ko poni hai ja du na walok de khoigi si tawuni sini na tawnoi pot sine ko swai da concern MLA sing judum tumin dum lei aragi lengang su kem to bungam de aragi ta sengna haragadi madu saidang la ke kangu du nang asidi mapu sarak pani jaga da ko aduna koi swai da tawnoi pot myam samana proof of identity ge pot da koi document myam ama Indian passport voter card pan card Aadhaar card electricity bill no koi tongan koi residence ki nadra proof ani da yaw da khwai gi fastest and shortest way means ai proof ama tongno hona baje Aadhaar card sin oi anu udai gi semi ba card semi kangu sing yam phadana punishment pi ma thautai mona freng tren chajan baje ko hoji amuk one time dina sentuk ya da pot le matam am puya ya ramidna ko ala sei da masigi pot ma gi biometric attendance loba ngasai khona mamang khana gi yaw do capturing of biographic and biometric details and hyposida ngasai gi freng tren to mayam jigi detect to report to lo yar ka duine ba si lawdri bokte du gi potung amoi aduna ta sengna madu minus sansan gi pot mayam jan murga village sing underserved growth le sing sida mapani changchilak mayam je magi village le mami amam na aining thong moina pala kanda lewak na pirak pa kana ba khudong chab danu lawra kanda lewak sida maduna manghal iba natraga maduna tumal iba pot mayam si udana masai khudong chab katang taroga politics ta nga sai gi khongdar iba kangu sing na su magi pot kana hona da mayam season moi haninga lete masumba pot misuse to use ko ana sigi pot sigi mayam sing je fraud natraga any kind of kari hai tare cheating sumba mayam tori pangthoi ba tori mayam singse yamna exemplary punishment kharapi mathau tai adunga valley gi jaga sing liang biu mitai tare ba jaga arigi ta sen kabui tare ba jaga ko sigi jaga sing da example am pijabni ko kabui gi mitai gi dang pijabni yam nakna koi kabui khun nang na mitai khun mayam tam ne top mayam ta de habna ti ko sidai da koi gi village masing hengaloi mi masing hana leiba gi ma henga pom thok gi hengaloi anazran court leiroi aruga atop community leiba jaga sing dadi handaki chai da mi chamare ma mathang chahi olakpada adami chani chahum charmi changa leramba lising hen leramoi haningai leite leibusu yauri arigi Myanmar rom da yam kanna irang thoibne madagi chenjelakpa poche mejoram rom da ari border ji fencing po horamni Manipur rom chenjelakpa mayam dun maram ora kanda Manipur nga sai mokhoina khunda salaga leibusing du village amo oina khudung chaba lowa haiba pamba kangu singna makhoi se dum biometric attendance kega mayam sing du sinraga udai gi nambada card sina ahambagi moi card ama sabau da dun horaga mathangda voter gi electoral kanoda amuk chanjallakanda madugi moi voter list hapchallakanda makhoi voter amoin thamgra matungda di khoi Indian soil changakraga Indian citizen saraga nga sai illegal immigrants mayam sing do madugi refugees mayam sing do foreigners mayam sing do dum India gi citizen ne proof torok na bi masa amu oibudo masi kupna thido mathau tai bi swai da ne ai mai tamjaki taga cheri aduga khoi gi mathangda lakchaningi bise khoi